Nowend zusamme. Un alles klar soweit. Beim letschte Mol hammer de Bossgegner geklatscht un jetzt kommt quasi de Gegner no'm Bossgegner. Gucke mer mol, was der so druff hat oder ob das genauso Waschlappe is wie sei Boss. Viel Spaß. Gut. Okay. Der kann doch aa nimmi viel hon, ne? Kee Wunner, dass ich so wenig abzieh. Ich hon's natürlich net beidhändig gedra. Das misst jetzt awwer eigentlich gereicht hon, oder? Jetzt würd ich awwer ganz gern mich hier owwe nochmol hinhocke. Nee. Un würd jetzt eigentlich gern do unne, der, der sich do hergebeamt hat, do würd ich gern aa nochmol. Genau dene. Nein! Nein! Nee! Hör uff! Hör uff! Das is nicht in Ordnung von dir. Alter. Ich bin grad ringesprungen, hat eigentlich gedacht, es hätt noch gereicht. Okay. Wow, das war knapp. Schlabbertränkche. Direkt noch eens hinnerher, danke. Der hält awwer ach fucking viel aus, ey. Ich weeß ach net. Nein! Soll ich den annere Dege noch mol ausprobiere? Awwer der hot jetzt schon irgendwie ach so e bissje Giftungsschade abgezog kriet, ne? Ich tät den jetzt schon gern noch packe irgendwie. Ja. Kee Ahnung. Ich weeß net, is vielleicht dann, ob ich mit dem Ding do vielleicht mehr Schade mach. So, in der Zeit, wo der sich do herbeamt, kann ich schon mei Seele hole. So, hat er jetzt kurzer Prozess gemacht, ne? Es is jetzt grad net so geil. Gefühlt hätt ich jetzt gesagt, ich hab mit dem Dege vielleicht sogar e bissje, mit dem hier vielleicht sogar e bissje mehr Schade gemacht. Nee, mit dem ewe normal e bissje mehr Schade gemacht. Awwer mit dem hab ich jo noch de Giftschade am Start, ne? Das, was halt e bissje dumm is. Ah ja, jetzt kommt er an, ey. Verflucht am Arsch. Wow, Glick gehat. Glick gehat, Glick gehat, Glick gehat. Nee, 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 nee. Wow, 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 wow. Wenn er sei scheiß blaue Klinge rausholt. Gut. Glick gehat. Nimm, ne? Nein! Ich bin doch weggerollt. Außerdem hab ich e Schlappertränkche genommen. Herrgott noch emol. Ich muss mir irgendwie ach mo angewöhne, oder was heißt angewöhne, mo überhaupt mo gucke, wie das funktioniert. Mer kann jo uff so Waffe ach Buffs druff mache und was weiß ich was alles. Do muss ich mir irgendwie mo angucke, wie das funktioniert, dass mer do irgendwie so Gedöns druff macht, dass mer dann irgendwie mehr Schade macht. Ja, jetzt bin ich tot. Glick gehat, ich war net tot. Ich versteh ach net, der tut, wenn ich teilweise ausweich, der tut eigentlich in e komplett annere Richtung schwinge oder schlan, als ich stehe, aber er trifft mich trotzdem. Das sind Sache, die versteh ich halt net. Also das Spiel, das hat einfach so Hitboxe des Todes. Collision Detection oder so, alles, was mer halt so implementiert für so Spiel, das is irgendwie schon alles so e bissje, wie soll ich denn sagen, so e bissje schludrig implementiert. Schludrig trifft's ganz gut. Alter, der is aber kurz vorm Bauchnabel stehe geblieb mit seinem blaue Schwert, ne? Das hätt ach kenne bees in die Buchs gehe, allewei. Shit. Shit. Gut. Nein. Nein, hör doch uff mit dem Shit jetzt. Du doch bitte deine dumme Trank schneller trinke. Schneller trinke. Weg und fertig. Net noch, kä Ahnung, 1000 Johr lang denke, oh, mol gucke, ob mer Schraubverschluss uffkriege. Ach, jetzt klemmt der e bissje. Ach. Es müsst so quasi so e Dark Souls Rechner gewwe, wo mer sozusagen ringucke kann, also rindran kann. Hier, der Ring, die Waff, die Stärke, wie viel Schade mach ich. Das wär geil, ne? Jetzt hat er Giftschade am Arsch. Da bin ich e bissje zu frieh gehupst, ne? Komm jetzt. Ja, do bin ich in die falsch Richtung gehupst, ne? Gute Moment für Schlabbertränkche. Nein, ach Mann, du doch seitlich ausweiche. So, jetzt zum Beispiel. Nein! Ich hab gar net gesieh, dass ich nur so wenig Energie noch hab. Ich hab gedacht, ich hätt irgendwie noch so halb voll und dabei hatt ich nur noch irgendwie e Viertel oder sowas. Komm, der muss doch irgendwie zu packe sinn. Ich schon uff Springe gedrickt, wahrscheinlich war die grien Leischt wieder leer. So, jetzt aber. Ach, guck mol, der hat mich gar net richtig getroff wieder. Jo, verflucht am Arsch. Och, ehr Leit, ich weeß jo aa net. Der is schwieriger wie der Bossgegner. Ich mache halt aa kaum Schade bei dem. Vielleicht misst ich jo mit ner annerer Waff kämpfe. Hol ich nur irgendwas, was ich nemme kennt. Stellt Zaubereinsätze wieder her, stellt viel. Verringert Giftansammlung und heilt Gift. Gift und stellt TP wieder her. Erhöht vorübergehend die Ausdauerregeneration. So eens kennt ma jo mol nemme, ne? Zerstört Ausrüstung mit Säure. Warum sollt ma das wolle? Gut, dann gehn ma do mol runner. Dann nemm ich jetzt mol so e Teil für die Ausdauerregeneration. Do hammer jo eigentlich genug davon. Dann schnappe ma uns unsere Seele. Na, der hot vorbeigeschlagen. Also vielleicht hot er mich noch grad newe an de Seit e bissje ufgeritzt, aber in keinem Fall. Warum hot er jetzt was getrunke, ey? Es is doch nicht zu glaawe. Wahrscheinlich krien ich dann am End, kä Ahnung, 1000 Seele und fertig. Kann ich mir grad vorstelle. Der. Was willscht du mache? Was willscht du mache? Ah jo, jetzt kommt er angeflitzt, is mir schon klar. Ich tun halt ach einfach zu frieh springe, ne? Muss ich warte. Hier, uff den Angriff kennt ich warte. Oder uff den. Ohne Scheiß. Der is schwerer wie der Bossgegner davor. Falsch Richtung. Du erkennsch halt, find ich, teilweise ach net. Schon wieder zu spät, zu frieh gedrickt. Du erkennsch halt, find ich, teilweise ach einfach net, was für Angriff macht er jetzt. Der hat die gleich Ausholbewegung un emol macht er dann den Angriff nur vorne, emol macht er den Angriff von der Seit. Du weesch einfach überhaupt nix bei dem Gegner. Ich bin jetzt bei dem schon doppelt so oft gestorbt wie bei dem Bossgegner. Ich will ne aber packe, weil ich wisse will, was ich dann kriehe. Gut. Ach, bin ich wieder zu frieh gesprungen. Bin ich zu weit weg, ne? Is mir schon klar. Nein, wieder zu. Ach, tot, jo, ich weiß. Das is aa so was, ne? Sei komisch blaues Schwert, das macht er dann irgendwie so, kä Ahnung, so, ach, allewei is er grad gerollt. Das heißt, wenn ich en jetzt treffe, han ich's. Zack, schnell blau gemacht und druff. Arschkeff, du. Ich glaub, ich bin bei dem jetzt bestimmt schon 10 Mol gestorb. Wenn's reicht. Ja, schon wieder zu frieh gesprungen. Der dut das dann aber ach irgendwie so komisch zeitverzögert immer ausführe. Ich hab überhaupt kä Chance gehat zu rolle. Ich hab zwar uff Rolle gedrickt, aber was hat er gemacht? Nix hat er gemacht. Das mit dem Vergifte is ja eigentlich net schlecht, aber ich möcht einfach mehr Schade mache. Ja, und das, wenn er das jetzt wieder gesieh, wie er mit seinem blaue Schwertche, der hat quasi in e ganz anner Richtung geguckt, als ich gestann han, und trotzdem hat er dann no mir quasi geschla oder schla kenne. Bleib doch bitte mit deinem Arsch einfach mol stehe. Okay. So, der is in e ganz anner Richtung gesprungen, wie ich gestann han. Wie weit entfernt war der jetzt bitte und hat mich trotzdem noch getroff? Und der Giftschade zieht halt aa net so viel ab, ne? Ich bin grad echt am Überlehe, ob ich irgendwie zurickreise soll, no Majula und dene Dege oder so uflevele soll. Aber wahrscheinlich brauch ich do irgende Gedöns davor, das ich net hab. Oder beziehungsweise, wo ich nimmi so viel hab. Weil ich glaub, das do is jo so besonderer Dege. Trink, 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 trink. Trink doch bitte schneller, regenerier doch schneller, mach doch irgendwas. Ich versteh das gar net. Der trinkt und er nimmt schon de zwotte Schluck, aber er hat noch net e kleines bissje Energie regeneriert. Nein, wieder zu früh gesprungen. Hätt das mit dem hier Dingens, Giftschade, das zieht schon aach einiges ab irgendwie, ne? Mach doch bitte noch mol deine dumme Move, damit ich Schlabbertränkche nemme kann. Danke. So, die Hälft von der Energie hätte mer, denk ich, ne? Wow. Ich schon grad uff Springe gedrickt. Das is awwer ach immer so Millisekunde-Arbeit in dem Spiel. Du erkennsch kaum, dass er ansetzt, dann dricksch, dann is es zu spät. Du musch eigentlich schon dricke, bevor du überhaupt weesch, was er für e Schlag macht. Der erwischt mich äfach jedes Mol. Do kann ich mache, was ich will. Das is dem halt grad egal, ne? Zu früh gsprung wieder. Wenn de emol es Timing net hosch, dann hosch de äfach total verkackt. Fertig. Ich hon uff Springe gedrickt, ohne Scheiß. Un de grüne Balke war uff jede Fall noch net leer, das weeß ich hundertprozentig. So. Ja, bei dem is wahrscheinlich wirklich am sinnvollste, wenn de irgendwie no hinne ausweiche dusch. Jetzt kann ich Schlabbertränkche trinke. Gut. Das Problem is, wenn ich jetzt halt net gierig bin, dann mach ich halt überhaupt kee Schade. Eigentlich wollt ich ewe ach nur dreimol treffe, net viermol. Glick gehat e bissje. Dot, hä? Nee. Wow, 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 wow. Nein! Ach. Du hasch halt kee Zeit, irgendwas zu trinke. Un das is halt das, was mich uffregt. Do steht er hinne, du denksch, komm, kannsch jetzt. Dann nimmt er de erschte Schluck un dann machsch du direkt de zwotte hinnerher, ne, dass die Animation nur emol kommt. Awwer dann fängt er ach erscht an zu regeneriere, wenn er de zwotte Schluck genomm hot, ne? Mhm. Glick gehat. Normalerweise tut er mich bei dene Dinger immer erwische. Kee Ahnung, warum er mich jetzt ewe net erwischt hat. Aktuell laaft's eigentlich ganz gut, find ich. Ach wenn mer's jo normal net beschreie soll. Glick gehat. Wow. So, jetzt kennt de Giftschade langsam un zusteche. Jawohl, danke, ey. Ich glaab, 15 Mol gestorb bin ich bei dem, wenn's reicht. Ring der Klingen plus eins. So, für dene Ring, dene ganze Scheiß. Ring, den ich eh net benutze werre. Wenigstens kenne mer jetzt no Majula reise un uns nochmol uflevele. Leit, ey. Du hoscht so e Gegner, weesche? Wo du 15 Mol sterbsch, dann hoscht so e Boss-Gegner, wo du zweemol sterbsch. Oder gar net. Bestätigung, Bestätigung. Puh, so. Jetzt gehn mer mol kurz hier rin gucke. So. Un zwar verstärken. So, Titanit-Brocke. Glitzerndes Titanit, das mache mer net 4 von 4. Das kennt mer halt iwwerlehe. Awwer das Ding macht halt irgendwie net so richtig viel Schade, ne? Estoc 144 plus 152. Ah, das Ricars Degen. 152, 195 plus 207. 144 plus 152. Sage mer mol grob iwwerschlaa 300. Das is der schun besser irgendwie, der normal, stinknormale Dege, oder? Sin mer jetzt bei plus 8? Dann mache mer den mol uff plus 10. Fertig. Dann hän mer das wenigstens mol geklärt. So. Dann hole mer den nochmol raus. Un dann reise mer halt nochmol zurick. Un zwar, wo war das jetzt hier? Ich glaab schun, ne? Ich glaab, dort war das. Gucke mer mol. Jawohl. So, das war's für heit noch emol. Un wie sich rausgestellt hat, war der Gegner no'm Bossgegner der eigentliche Bossgegner, nämlich do bin ich deutlich öfters gestorb als beim Bossgegner selbst. Ewig gedauert hat's. Kä Ahnung, wie oft ich gestorb bin. Ich glaab, 15 Mol oder so. Jedenfalls hammer en jetzt gepackt. Mir han irgende Ring gekriegt, den mer eh net gebrauche kenne. Von doher, na ja. Awwer immerhin hammer mol de Dege uff 10 hochgelevelt. Mol gucke, vielleicht macht der dann ach noch mol e bissje mehr Schade. Un ich denk, ansonschte war's eigentlich ganz nett. Un beim nächschte Mol gehn mer dann durch die ominöse Tür. Ne? Danke, dass ihr dabei gewesen seid. Mir sehn uns beim nächschte Mol wieder. Bis dann. Ciao.